កណ្ដាលស្ចៅណែឆ្នោតនៅថៃបើកផ្លូវឲ្យបាក់គឺថៃបង្កើតរាជរដ្ឋាភិបាលចម្រុះថ្មីក្រោយខ្លួនអស់ឱកាសកណ្ដាលស្ចៅណែឆ្ពោះទៅមុខដែលឈ្នះការបោះឆ្នោតរបស់ប្រទេសថៃបានប្រកាសថាខ្លួនបើកផ្លូវឲ្យកណ្ដាលភិបាលចម្រុះថ្មីក្រោយមេដឹកនាំរបស់ឈ្នះឆ្នោតបរាជ័យក្នុងការក្តោបដំណែងនាយករដ្ឋមន្ត្រីទី36របស់ប្រទេសរាជានិយមមួយនេះ កណ្ដាលស្ចៅណែឆ្ពោះទៅមុខនឹងកណ្ដាលភិបាលជាកណ្ដាលឈានមុខសភាជាន់ទាបបន្ទាប់ពីបានទម្លាក់ក្រុមអភិរក្សនិយមនិងគូប្រជែងដែលគ្រប់គ្រងដោយយោធាក្នុងការបោះឆ្នោតកាលពីថ្ងៃទី14ខែឧសភាកណ្ដាលទាំងពីរគឺជាផ្នែកមួយនៃសម្ព័ន្ធភាពប្រាំបីគណៈដែលបានគ្រប់គ្រងមេដឹកនាំបក្សចលនាឆ្ពោះទៅមុខគឺលោកភីថាលីមចារ៉ានរ៉ាត់សម្រាប់ដំណែងនាយករដ្ឋមន្ត្រីមុនពេលដែលគូប្រជែងអភិរក្សនិយមនិងសម
ប្រទេសថៃក៏ត្រូវបានរលាយផងដែរដោយតុលាការធម្មនុញ្ញដែលទទួលយកសំណុំរឿងចំនួន2ប្រឆាំងនឹងរូបលោកក្នុងរយៈពេល1សប្តាហ៍រួមទាំងការព្យួរដំណែងជាសមាជិកសភារបស់លោកពាក់ព័ន្ធនឹងការចោទប្រកាន់លើការបំពានច្បាប់បោះឆ្នោតលេខាធិការបាក់ចោណាឈ្មោះទៅមុខលោកឆៃថាវ៉ាត់តុលាទុនឆៃថាវ៉ាត់ឈឿនថនបានប្រាប់សន្និសីទសារព័ត៌មានមួយថាវិច្ឆ័យណាស់ថា កងកម្លាំងអភិរក្សនិងមិនអនុញ្ញាតឲ្យបាក់ចោណាឈ្មោះទៅមុខបង្កើតរាជរដ្ឋាភិបាលទេប៉ុន្តែបញ្ហាសំខាន់នោះមិនមែនថាតើលោកពីថាអាចធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីឬអត់នោះទេតែជាការប្រគល់លទ្ធប្រជាធិបតេយ្យទៅប្រទេសថៃវិញយើងនឹងផ្ដល់ឱកាសសម្រាប់ប្រទេសជាតិនេះនិងអនុញ្ញាតឲ្យកាន់បាក់ជាប់ចំណាត់ថ្នាក់ទី2បង្កើតរាជរដ្ឋាភិបាលគណៈចោណាឈ្មោះទៅមុខនិងបាក់គឺថៃមាន 151 និង 146 អាសនៈរៀងខ្លួននៅក្នុងសភាជាន់ទាបដែលមានសមាជិកប្រាំរយរូបប៉ុន្តែសម្ព័ន្ធភាពរបស់ពួកគេត្រូវការការគ្រប់គ្រងពីជាង នឹងច្បាប់ដ៏តឹងរឹងដែលការពាររបស់ប្រជានិយមពីការរីកគុណជាសាធារណៈតំណាងឲ្យបញ្ហាប្រឈមចំពោះពួកអភិរក្សនិយមនិងអេសជុនចាស់ដែលមានឥទ្ធិពលអស់ជាច្រើនទស្សវត្សមកលឿនយោបាយរបស់ប្រទេសថៃជុំវិញបញ្ហានេះលោកឆៃថាវ៉ាត់បានលើកឡើងថាសមាជិកសភាគុប្រជែងបានប្រើសំណើរបស់បាក់ចោណាឈ្មោះទៅមុខដើម្បីធ្វើវិសោធនកម្មមាត្រា 2ខែថៃដែលជាគេតំណែងនយោបាយទៅគុំហាសិទ្ធិស៊ីណាវត្រានិងជាគណៈលេខធ្លោបំផុតរបស់ប្រទេសថៃអស់រយៈពេលរៀបសវត្រត្រូវបានគេរំពឹងថានឹងតែងតាំងមហាសិទ្ធិអចលនៈទ្រព្យនិងជាអ្នកចំណូលថ្មីក្នុងឆាកនយោបាយលោកស្រេតថាថាវីស៊ីនស្វាតតាវីស៊ីនជានាយករដ្ឋមន្ត្រីសម្រាប់ការបោះឆ្នោតបន្ទាប់នៅថ្ងៃទី23ខែកក្ដាខាងមុខសន្ទុះគោរបស់ថៃនិងប្រាក់បាតបានកើនឡើងថ្លៃបន្តិចក្នុងការជួញដូរនៅព្រឹកថ្ង
cho na chú từ một đài, hai miên rộng vật chú cho đồ bọc bạc. Nếu chỉ mùi con cọp, rồi ca đua rùng rì rột thà phì ba phì lơ rộng vật luôn, đài nôm ở miên ca cho pro canh tu mật tên, nâng ban bằng không nì dụ rột mừng rây bông ôn khi bằng cao phì rụt cư lục hạ xin si na vật ra, nâng lục rây hiên lạc, si na vật ra, ao nhìn tê luôn. Sloppe đã miễn ca vật trang mình quan trọng mê bạch chú tờ mục nông ca chiên tờ đợt môn, nâng chiên bằng cao rô tha phì bạc mây nút, bạn ní có bán đo sức, ở vạc cư thay đợt môn kết ca nút chung nút luôn bình đồng lục chê thờ vật, chùa thân ạc kẹt lê kha thì ca bạch chú tờ mục ba nì dây thà, bạch chú bọn ní, càng nạc cư thay nâng môn mục nông ca bằng cao rô tha phì bạc mây nít, bà tam lục chê thờ vật chùa thân bạch chú tờ mục nâng đọc luôn bì xung quan tàng phạm bây ní kliêm bà sân bà đai cư xung quan mây đại bạc cư thay nâng bóng cao lăng rung chi mùi bạc vuông đại sang cho đồ bó lục bà dục chăn ô cha rưu bạc phà lệnh. Phát trả lạc lục thà, cô chùm hồ đồ bó dương cư chú bà lô lơ rừng ní, đòi mình chăm bách kỳ phía xa tê. Bạn càng tí mình toàn bàn ạch thiệp nghề thà ta cần nạc xa nâng cho rung nông công chùm rõ hữu tê. Tẹt tân nâng là tập thiếp đại bạch phu tờ mục tùm lẹ ca thư vì sao thân cam chấp bạp rõ mát rè mở hạc sát đồng bây an ninh nhát ai bạch mây cho ruông chi mùi xong quan tàng phạm bây ní, công phung sát thật kron ca phì phía xa nở lời.
Mẹ đặc nôm bạc phư thay lục khôn là nền, xoay kiêu, bàn ổ côn đại bạc phu từ một bàn rộp côn ở cuộc kê nơ ca từ tu khôn trớt nông ca đặc nôm nông ca bóng ca rộp tha vị ba lục thà cuộc kê nâng xoay rộp đáy cu chùm rộp mây, hai chô rung vị phiệt xa chi mùi xa má chất rực sập kìa, đám bây thiên nê thà, ác rộ mô bàn bây rồi chất sập rám xâm lên xâm rạp bây kì chôn nì dụ rộp mừng trời mây, lục khôn là nền, bàn nì dây thà. Dương nâng việc thiện xa chừng môi trông chùm rốt trang rằm bay ông phi lật tập hiếp nấy ca bằng thaym đáy cú thamay môn bê ca cho cha chập đàm. À nốt rực thiên bạc thư thay lục phong tâm vui kè chè ba nỉ dây thà. Đáy cú chùm rốt nâng cầm ngọt ổng sạc đài rê ràng ca bằng cao rốt thà vị ba nâng nông kích vật chung lộ bó phụ kê nơi ngay nít lục vần to thà. Ca thư vì sao thân cam chấp bắp rổ mát rèm hạc sạc mình mên chỉ hai kho tài môi cốt đài phụ kê mình ai bằng cao rốt thà vị ba rồi hôn một đo bê nỉ tê. Cụ kê nâng cùng nọt ạ xe nhán nâng phơ ca rung khne đồng bây xoay rô đồng nọt sai xung rạp bành hà đại cụ kê chu pro te mộc tô tê nít. Bà phừa thay mình toàn ban pro ca tay cập hiếp ní dụ rọt mừng trời rồi bỏ cụ kê xung rạp ca bỏ chân nọt ngay ti một vầy pram pi khai cả đá nâng bóng hành phi bạ chung rốt đa nâng. Rước bóng ca thamay nở lại tê.